Bu episi kitaplar, bizim redaktsiyada çıqarğan kitaplar, olar episi jurnal Armançıqnıñ etrafında yapıla, çünki bu Armançıq yaşasın, Armançıq qapatılmasın ve canlansın. Episi bir qazanğan şeyler, bu episi Armançıqqa kete. Kitap bu bıltır qışta, dekabr ayında çıqarıldı ve biz onı bu proyekt olaraq qazandıq Mintsifrı Moskvada. Kitabımız Kitabımız masal cıyıntığı ve 40 masaldan ibaret, üç qısımdan ibaret demek mümkün. Demek, qırımtatar halq masalları, dünya halq masalları ve müellif masalları. Ve biz masallarnı toplağanda daa çoq mündericeniñ qolaylığına, süjetniñ yengilligine, sadeligine diqqat ettik. Elbette, tilniñ qolaylığına, çünki bilemiz ki, balaçıqlarımız oquğanda onı añlasın, eñ esas maqsadlarımızdan biri. Ve, elbette, er bir masal bir de bir terbiyeviy mana taşımaq kerek. Bizim ressamımız Zera hanum Akiyeva o tekstlerge köre, metinlerde süjetke köre resimlerni bütünley icat etti, özü yaptı. Mına, dünya halq masallarına ait qaysı qaysı halqqa ait masal olsa, şu halqnıñ çizgilerini masalnıñ qaramanlarına bermege tırıştı. Sayğılı dostlar, nesi meraqlı, endi balaçıqlar dünyaca belli masallarnı ana tilimizde oquy bileler. Bu yerde rus, çuvaş, ukrain, yapon, tay, tacik ve diger halqlarnıñ masallarını oqumaq mümkün. Bu şimdi kitap satıla, darqatıla teşkilâtlarğa. Kitaplar Wildberrieste satıla ve siz onı Wildberrieste Armançıq sözünden taparsıñız.